Ini aja udah dapat sekepal gua tuh. No, ada lagi no. Oh. Apa bujang gua mutusnya. Gua tunda lu dah. Wah teman-teman, buah medeknya udah banyak banget tuh tadi. Gua hasil jajak alam di bawah sono noh. Gua pungutin sama gua senggetin dah tuh. Sekarang nih, apa bijinya nih? Gua mau kupasin. Keras ya bang ya? Ah? Keras ya? Keras bener, kayak gujeng. Gua bikin olahan, tapi tajam nih getahnya. Bebek anu koreng. Gatal ya koreng ya? Gua getahnya banyak banget tuh. Lalu gua bingung nih, yangnya gimana? Lalu golok bang, belakang abang golok mau? Golok mau dikelewat gua. Tatakan, pakai tatakan. Taruh ya. Hei deh, udah mateng. Sampai cemong-cemong banget tuh. Cek deh, panas bener. Udah geseng bang. Ya, iya emang sengaja. Ini kan tebel kulitnya. Tuh, sampai cemong bener. Atau lagi ketinggalan. Tapi wangi bener tuh. Oh teman-teman, habis gua sangrai, gua getokin deh tuh. Ambil isinya. Oh, dalamnya kayak begodo noh. Cemong banget udah kayak oli. Oh. Tadi mah kagak digetokin, sampai gujeng gua ngupasnya. Oh, kalau gini mah gampang. Oh, ini nggak ngebuek tuh, keras bener nih ya. Oh, enak juga dah. Nah, teman-teman, gua lagi ngulek bumbunya dulu nih. Keras banget. Mana kagak ada coet pisan ya, agak bawa lagi bae. Ya, jangan halus-halus. Pisahin dah kemarin tuh. Kencengnya gue mau pakai. Ada blopop. Bumbunya udah mateng tuh sambalnya. Sekarang gue mau nyebur-nyeburin ini tuh buah medeknya. Jangan banyak-banyak ah, banyak kagak muat kencengnya. Sampai munjung. 4 biji udah gede-gede begini tuh. Hei deh. Enak nih bang. Lah, ntar aja cobain. Oh mantep ya. Lah, pokoknya yang ngire udah loh. Olah buah mede. Nyari ikan kagak dapet. Turun sampai sedia dia ikan mah kenceng-kenceng bener gelondong aja. Gua mah ketinggalan. Dapat temen atuh. Cepat kecil banget. Kagak jadi dah. Ada buah mede gua olah. Alhamdulillah teman-teman. Udah mateng tuh rumahnya mah. Udah ada coklat bumbunya. Sama ini juga udah pada meleot tuh. Buah medenya gua angkat dah. Oh, kalau ini mah emang nggak bisa anu apa, kagak bisa sampai layu banget, kudu lama kalau layu banget mah. Ya emang banyak air itu mah. Udah gitu kan obat juga ya teman-teman, bermanfaat buat mengobati tekanan darah tinggi. Oh, obatnya. Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah mateng nih. Masak buah mede, sambal kacang mede tuh, semua mede dah. Ya biasa teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ya teman-teman, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yuk teman-teman sini kita makan dulu. Wah, gua ngaduk-ngadukin kenceng sayang, bumbunya masih banyak banget. Oh, tapi nasi ngapa murah gemen nih ya. Ubek-ubek bagian ini. Nih. Sambal kacang medeknya buat caplok, Pak. Nah, gurih men ya gini kan. Panas banget. Obat tekanan darah tinggi. Ada sepet-sepetnya, ada manisnya, ada asamnya, ada pedes pisannya. Panas banget. Ah, centong ribet banget ya. Enak deh. Mantap tenggorokan. Air banyak banget, sampai ngucur. Wah. Panas banget, usek deh. Sampai lepuh tangan gua. Kacang tadi boleh bang ketokin sampai gua sangrai lama banget. Kita geragot lagi dah. Atuk gua lama banget ngabisin ya. Alot. Daleman tuh. Sampai ngepul banget. Nasinya datang habis aja. Bekas bener. Emang lapar juga udah siang. Udah mau jam berapa? Jam 2 ada. Nah, cuaca juga udah mulai teduh nih, udah awan udah mulai ngeberlek-ngeberlek gitu. Gado lagi gado. Bebek lu jangan mundur-mundur aja tuh, lihat dah api itu kaki pisang tuh. Kelentam kaki ntar bebek. Ah, seger. Wah, nasinya udah habis. Males dong gurihnya. Udah, nasi udah habis mah. Nggak itu doang. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan di-share teman-teman. Nah, satu lagi teman-teman tuh ya, jangan lupa tuh gambar loncengnya dicolek. Kalau nggak ditotol. Tujuannya biar teman-teman bisa tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Kayak gitu teman-teman. Nah ya, ya teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.